Sada će nam pročitati prigodnu pesmu pesnikinja iz Kruševca i povratnica iz Australije, gospođa Nevena Tatić-Karajović, inače sama je napisala Neubišeni oca krvnici. Izvolite. Pomaže Bog svima. Poštovani nastavniče, draga braća i sestre, ja sam, kao što ste čuli, Nevena Tatić-Karajović, dolazim kao pesnikinja, dolazim ispred udruženja Kraljevina Srbija, čiji sam član glavnog odbora odnedavno u Kruševcu. Mi u Kruševcu takođe imamo svoje stradalište, nažalost, Brdo Bagdala, gde je ubijeno na desetine hiljade nevinih ljudi samo zato što su Srbi, naravno posle rata, od strane komunističkog režima. Moj otac je bio sin srpskog vojnika, četnika, i bio je izabran da bude jedan od stradalnika. Dakle, ja sam trebala da ne postojim. Ali evo me ovde među vama i čućete u pesmi. Pesma je posvećena svim žrtvama komunističkog terora. Ne ubiše mi oca krvnici. Ne ubiše mi oca krvnici, te gluve zimske noći, kada su došli kurjaci, a on u krevetu drhtao, sa svojim bratom spojen. Zvuk zveketa zuba gutao, da se ne čuju, da misle da ne postoje. Da to telo je krpa ili plašt onomad skrojen, da tu nije dete, no rupa. Iako ima ruke, iako ima glas, iako ima korake lake što livadom bi leteli dok jure vetrenjače, a noge provlače se kroz travki vlas. Ne ubiše mi oca krvnici, a došli su te noći s petokrakom na čelu. Sebi sotonu urezali, kamu u srcu poneli i nož velik i oštar u sivom odelu. I udri, reče Neman, sad bodi, zver se ori. A stric još malen samo se trznu, da sitnačko telo ne zgori. Zadrhta tata, oči velike. Zvera ne zna kud tražit spas. Zagrli brata i ko u snu, kroz maglu vide blistave majke stas. S prozora golub prknu u trenu, zašušta lišće kod starog ata. Pogleda krvnik u tom smeru i reče, idemo dalje, u drugi atar. Crne tapije zovu i vežu, ima spiskova, ima pun beleg. Idemo tamo, nek dalje režu u noći crnoj, kad krv je postala dečji krevet. Ne ubiše mi oca krvnici. Odoše dalje u druga sela, da tamo kose trave momačke, da žanju žito oči devojačke, čupaju korenje dedine sreće, dečije krike ruke krvave i vade srce majke Srpkinje. Ostavi tata da dugo bledi, da drhće znoja stiska svog brata. I sad ga vidim tu gde sedi, kako slike u sebi hvata. Kako je srećan što život ima, a očajan što stradaše, zlata i sreten, Stojan, Vojan i Milan. I tako redom do drugog sela, do trećeg grada. Oj vi krvnici zvezdom na čelu, sve ste smrt,
Drhtaše deca, u grel smestiste Srbiju celu, oca i sina, ko slave sveca. Ubiste majku pred kolevkom, na grudima dete dok doji, zato što ne zna muž četnik gde je, a ne zna jadna, ne zna ni sada, a krvnik bije i još se smeje. Ubiste dete jer dotrča kod strica kraljevog vojnika i reče, čiča, ti oslobodi me, uz tebe stojim, uz pobednika. Ubiste Petra, ubiste Pavla, Mariju majku, Stojanku Stanu. Ubiste im i brata Stevana jer je slavio krsnu slavu. Ali ne ubiste ni oca krvnici. Osta da priča meni i unuci. Kako je preteklo te crne noći u vašoj krvavoj crvenoj sudnici. Pa i sad starac hoda po ulici i traži svog malog skupčavog brata da ga još jednom stegne i krene i vidi živ li je, da li dat plaka. Još li ubijate o krvnici? Dođite, tu sam, evo me čekam. Ciljajte, pucajte, nek ječe stene, grudi široke slavnih predaka. Evo me, vodite, ubijte i mene.